Oke, ngasidi uti tongi tubuni hawai hape usoi hape sida maroi nakupi si chamro si hapani maroi napakpi hapani try tubuni ngasidi haibrai tubur. Oke, maroi nakupi hape jik hapalor. Oke, hujik maroi napakpi khadare nakupi loraga maroi napakpi hape. Oke. Ching khara ma hapchale hibrai tubur ngasidi daw yengage. Sudah kita mau hapchale chana gada changda loin hapalor matungda hape loin hapalor matungda jik ukhare paraga si kamalani kyara kamayani sondoi si mandir bok puturibni sohalaga lera sola matungda thau ngawraga maroi nakupi khara hapchangre hapchalaga sina roibe stage yore thau ngawra khara hapchangre maroi nakupi te sohalaga losilani adu thangdarani. Oke, lera kisi lera ju ti ngai